Pagas gani tang bonit ha. Hindi mo ati marikaliklak. Manal daon. Tang boni! Tang! Apa na kang? Apay? May nagpagas tang. Anya marili nam? At yung takyag ko tang nakasaksakit. Takyag mo? Yan. Takyag. Jesus, medyo ko. Kura tayo bak dyan sa sit ko Sige tang. Sakbay umayaban. Mang tigkapay ti kwarta. Mano tang? 500. Sige, 400 latan. 200 lang ati dalak tang. 200. Mabalin data. Nariga mo no napanginaon eh. Nagpintas mo talaga dyan ang kwarta mo tang? Hindi kita. Punok ka dato eh. Niluluko lang. Tata, bak. Pasapig yan sa sit kanya ka. Sige tang. Sungsay na. Kabi ching chay la. Ano nagan mo? Pasya tang. Pasya. Anya tinatakit king ka. Ate tang natakyag ko, nagsakit. Ada to kulit mo, tato kulit. Ha? Ada to kulit mo. Awan Awan to kulit mo. Dalawa minsan to. Kahit ka to kulit. Regalwan na to kulit, tato kulit pala yung ka. Wen. Tato kulit. Kang ano ta nga chocolate mo. Naku, nakasibog ka na kong. Ana? Hiling mo tagsibog tirabi eh. Tinapudong ka na nung. Wantang. Apo, ang ka nagbari-bari. Haantang ata, jakmat amo. Gusto iti pamayan ka na, nakadalapos ka. Naku, nakasibog ka, tinapudong ka na nung. Tirabi nga makikita. Lakatakapitik ito yan. Baka tadi ka dokpit titipugan. Nangatang ka iti baboy. Pang 70 kilos. Baboy tang? Win, party ipang mo di slaughter ta na pinpintas pa nakapartina. Ape, nakadumot ti wantang. 70 kilos mo aja, di ado unay karne na aja yan. To, agiyatang ka lang ti basik nga dalang. Sige tang. Tapos dinardaraan nga basik lang. Sige tang. Tapos aji sobra. Ipang mo to di bala di puni. Apay tang? Sunto makamumon kasi asa nagbirthday na na July 1. Ni ape, paghanda na aja tang siguro. Napigpig sa TV. Berber. Ala sige tang. Sige tang. Tandaan na ma, pang 70 kilos nga baboy Sige tang. Ipa-slaughter mo na daldalos pa nakapartina Sige tang. Panawang ka na ka. Ang yaman tang. Anya ko na dato. Mangkuha ka na mati ko. Baboy nga pang 70 kilos. Iyatang ko sobra na. Itad gunto ka na jabalayo. Ito na July 1. Ay, itid mo di balay? Nakasakto lang Adinggam din na lang yung baga diya. Katungan sa kita. Kaya nga rod pa Inkan nga ron tayo Thank you Inkan na lang Anya timbaga na. Pang parkam. Slaughter ka na. Napinpintas ti ko na. So, dinggam. Good. Sige. Sige Sige nga rod. Thank you. Okay, basan ko.